Liisa Kristlin, miks sina tahad kusot vaatama minna ja mida sa sellest ootad? Ma ei tea, mulle see Flying Lotusi muss nagu meeldib ja juba see fakt, et mingid inimesed on nagu nii šokeeritud olnud, et see on läinud ära poole filmi pealt nagu intrigeerib. Mul ei ole mingeid ootusi ega lootusi, ma lihtsalt võtan vastu, mis ma saan vastu võtta. Kas toib intervjuud? Üks küsimus lihtsalt, kas sa lähed kusot vaatama? Okei, mida sa ootad kusost ja mis sa arvad, et see kogemus toob? Ma arvan, et see ei saa olema väga üllatav. Me vaatasime treilerit ja tundus väga põnev. Anna, miks sa lähed kusot vaatama ja mida sa ootad sellest? Ma tahaks, et tänavusel Hõhvil oli nii, et ühtki korda mul ei ole tegelikult olnud nagu õõvastav ja rõve ja ma väga loodan, et see film teeb seda minuga, et on õõvastav ja rõve. Ja see ongi see, miks ma Hõhvil käin. Omadust, kas lähete kusot vaatama? Jah. Mida te ootate kusost ja miks te lähete seda vaatama? Ma ei oota otseselt midagi, et pole ka nagu eriti alternatiivi, mida siin vaadata. Ma loodan, et tuleb midagi sellist, mida ma üle varem näinud. Peab nagu silmad lahti hoidma, et eks näis. Olete mingid haipiga ennem kuulnud? Ei ole kus juures. Ma ikka niimoodi proovin puhta lähega minna, et ma ei oska midagi arvata. Väga hea, aitäh!